Хьаскхеллар хьо, Веза Даьла. Хьаскхеллар хьо, Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шо, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Укх деношка дӀаболабеннаб Шаввал бутт. Тахан вай программе хьоахадергда-кх Шаввал бетта дозал а, иштта мехкахоша хьадайта хаттарашта жоп луш моттигаш вай. Цу хьакъехьа кийчъяь хаттарашта жоп дала венав дийша саг Овшанаькъан Мухьаммад. Мухьаммад, марша воагӀа. Даьла раьза хилва. АллахӀа беркате долда хьо укхаза хьавар. اللهم آمين. Мухьаммад, хьалхара хаттар дар-кх, хӀанз аз ма аллара, Шаввал бутт ба-кх вайна дӀаболабенна, сийдола Рамадан бутт чакхбаьхар-кх. ТӀаккха укх Шаввал бетта дозал хьоахаде вайна, укх бетта марха кхабар мел лерхӀаме да, меза баргудеш. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Амма аллара, аьл, Рамадан бутт вайна дӀабала гаргабеннаб, тӀехьара езагӀа бийсаш я. Шоаш дийнъяр геттара чӀоагӀа хьона Пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, сутара хинна волаш йола бийсаш я. Ер дӀаялар, ер дӀабаларца Лайлатул-Ӏийд, Дала хьона жоп луш аьнна белгалъяьхача бийсех бийса я хьатӀайоагӀаш ер. Цул тӀехьа боагӀаш бар Шаввал бутт ба. ТӀаккха ер Рамадан бутт, парз бутт ба-кх ер, бозжам бий вайна. ДӀахо Шаввал бутт вай суннат оалаш долча мархех марха да-кх Шаввал бутт. Дала Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ТӀаккха кхыча дуккха аяташка, Марьям ювцача метташка, عليها السلام: إني نذرت للرحمن صوما, аьннад-кх цо цу метташка. ТӀаккха савм яхаш долча хӀаман таӀриф деча Ӏаламнаха, савм шин даькъе да, марха яхаш дола хӀама шин даькъе да. Парз да, суннат дар да, парз дар вай денз дергдоацар ховш ма дий, суннат дар вай дича вайна маьл а хулаш, вай ца дича вайна Дала къа ца яздеш дола хӀама дар. ТӀаккха суннат дола мархаш дукха дар вай. Цу суннат дола мархашта юкъе, суннат мархашта юкъера да вай ер Шаввал беттагӀа ялх ди кхабар. Саца хаьдда долаш да из, хӀана аьлча сахьихь долаш хьадоагӀаш къамаьл да цигахьа, Бухари, Насаи мел воацачо, дӀахо мел бо, вай хьадис жайнашкахь боккха болаш бола имамаш, цар массане хьоахадаь долаш хьадис да-кх из. Цо йоах, عن أبي أيوب الأنصاري, цун цӀерагӀа хьадоагӀаш къамаьл да-кх из, Даьла раьза хилва цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر. Яъни, цун маӀан: Рамадан бутт кхаьба, цул тӀехьа, цу тӀехьа хьона ялх ди, Шаввал бетта ялх ди кхаьба волаш вола саг, шу кхаьбача санна маьл хул цунна, аьнна, Пайхамара цӀерагӀа хьадоагӀаш къамаьл доландаь, Даьла салам хилда Элчанна. ТӀаккха имам Нававис йоах цу метташка хьона, цун шархь деча Сахьихь Муслима тӀа йоах цо. ХӀана аьлча, йоах, цхьаькха къамаьлга Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьабелгалдаьд из, хьадеш долаш дола дика Дала иттаза хургдоаккхаш хилар. Дала вайна белгалдаьд Къуръан чу, Пайхамаро а белгалбаь болх ба-кх из, вай хьадеш дола дикаш иттаза совдоалаш хилар, эггара кӀезигагӀа дар. Кхы а дӀахо Даьла къахетамца кхы а совдоалаш долга. ТӀаккха ер кхаьба болаш бола хьона ер бутт, 30 ди, цар хьона 10 бутт хьалбус. Цу тӀехьа вай ялх ди ма кхаьббингехьа, шу кхаьбача санна маьл хул цунна. ТӀаккха цхьаболаш болча Ӏаламнаха из белгалдаьккхад, цу метташка долаш дола хьона шу кхоабаш бола маьл парз марха кхаьбача санна болаш бола маьл ба аьнна белгалдаьккхад цхьаболчар, хӀана аьлча вешта Рамадан бутт а боацаш, кхыча хана Ӏа бутт марха кхаьбача, къаьстта дӀа марха кхаба йиш йоацаш дола денош юкъера вай хьакъоастадаьчул тӀехьагӀа, кхыча хана Ӏа марха кхаьбача бутт, цу беттагӀа Ӏа ялх ди кхы а дӀа а техача, цунагӀа а хул шу кхаьбача санна маьл аьнна белгалдаьккхад цар. Хул ма хулий, иттаза совдоалаш хилча. Хул. ХӀаьта цига хулаш бар суннат маьл ба, суннат марха кхаьбача. Укхаза дар хьона парз марха кхаьбача маьл ба аьнна белгалдаьккхад цар. ТӀаккха къоастам мала хул вай? Парз йолаш йола Ӏамал 70-за кхы а совйоалаш ма ярий вай. Из бахьанца, Иззал деза, иззал боккха болх ба Рамадан бутт кхабари, цул тӀехьа хьона Шаввал беттагӀа ялх ди цу дӀатохари. ХӀанз ялх ди, Мухьаммад, Шаввал бетта тӀатӀадолаш кхабар деза да е къаьстта бутт чакхбалар кхаччалца кхаба йиш йолаш да из? Цхьа хьакъ Цудухьа Ӏаламнаха белгалдаьр. Хетта-хетта долаш кхабар деза да аьнна белгалдаьд цар из. ХӀаьта дӀа-хьа цо из къоастаде, из бутт чакхбаллалца цу бетта дӀахо цо уж кхаьбача кхоачам болаш хул цунна, из цу маьла юкъе вода цар из, йоах цар. Бакъда дӀачун болчул маьлах кӀезиг-кӀезигагӀа ба цун маьл, хӀаьта хьона, أصل السنة оал-кх вай цох. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьааьннар хьакхоачашдаьд цо, хӀаьта тӀатӀа хилча дикагӀа дар цунна из. ХӀана аьлча кӀезига хьона мелал хуландаь сагагахь, кӀезига цо цу юкъе ха яйтача хьона, цаӀ-шиъ кхы догӀа гӀулакх юкъе нийсденна цунна из маьл цунах дӀабалар тарлундаь, из бахьанца дика Ӏамал царна сихлургволаш, из гаьна доаккхаргдоацаш, цу сахьте Ӏид денош дӀа ма даьллинге, тӀаккха вай мехка къаьстта хьона, цу кхаь дийнахьа марха къоабалдувцаш моттиг я-кх вай. Уж дӀадаьнначул тӀехьагӀа кхы гаьна а ца доаккхаш, цул тӀехьа ший из болх бергба цо. Цул тӀехьа ший из болх бергба, дезагӀа иштта. Даьла раьза хилва, баркал. Да, Мухьаммад, цхьаькха моттиг нийсву хӀанз, масала, дӀабахача мархий бетта унахо волаш, марха кхаба вӀаштӀехьа ца доалаш, масала, кхалсаг да цхьацца бехказа волаш марха ца кхоабаш дисача, укх Шаввал бетта хӀанз из ялх ди ший фарз аьнна нигат даь цо марха кхаьбача, кхоачаш хулий цунна, фарз, суннат маьл хьахулий цунна? ТӀаккха цудухьа хьона вай тхьовра хьадийца долча хьадисах, цу тӀа хетта-хетта фукъахӀаш, вай фикъхӀа жай яздаь, е жайнаш яздаь болча Ӏаламнаха, цар белгалдаьккхад-кх из, тхьовра боккхагӀчаргара денз хьа, тӀехьара мутааххирунашка хьакхаччалца цар массане белгалдаьккхад из, башхало латт царгахь цӀа лата. Хургдац аьннар шоллагӀбараш болаш ба, хӀаьта дале а деце хьона, ШафиӀий мазхӀабах тахан боккхагӀа болаш бола Ӏаламнах, цар жоп саца болаш болча Ӏаламнаха. Тухьфат Ибн Хьаджарийчо, Ибн Хьаджар аль-ХӀайтамийчо белгалдаьккхад из. Имам Къалюбийчо белгалдаьккхад из, Даьла раьза хилва царна. Махьалави хьашият даь Къалюби ва-кх из, цо белгалдаьккхад. Цул тӀехьагӀа хьона Малибарийчо, цул тӀехьагӀа хьона Буджайрамийчо, цу массане цар белгалдаьккхад из. Цу метташка ший Рамадан бутт кхоабача хана, моллагӀа лазар бахьанца виса вале а, е дӀахо шариӀато, бусалба дино бехказло енна долча бахьанех, бахьанца виса волаш вола саг, цул тӀехьагӀа хьона цу Шаввал беттагӀа ялх ди кхоабача хана цо дезагӀдар-м, йоах цар массане а, дезагӀдар-м ший къадаъ, эггара хьалха ший декхаш дар хьакхаьба, ший дисар. Цул тӀехьагӀа хьона е Шаввал денош, ялх ди къаьстта суннат аьнна нийят деш кхаба. Суннат аьнна нийят деш, иштта кхабар дезагӀа да, йоах цар, из къаьстта. ХӀаьта цо декхаш аьнна ший нийят даь цо марха хьа а кхаьбача, уж дӀа суннат вай дувцаш да, ялх ди а цу чу додаш хул цунна, керттера дар, йоах цар, цу Шаввал беттагӀа марха кхабар да керттера дар. ДӀа маьждиге вай дӀачудахача аьннад цар, тахьиятул масджид оал-кх вай цох, маьждиге дӀачудахача вай деча маьждига хьурмата ши ракаӀат суннат ламаз ду-кх вай. Да. Цу метташка керттера дар, хьо дӀачу ма ваханге, Ӏа хьай парз ламаз де а, декхаш ламаз де а, масала, духьа ламаза хана хьо дӀачуваха вале, духьа ламаз де а, керттера дар цига ламаз дер да, из бахьанца Ӏа вала тахьият даь деце, из маьл хьа а хул хьона, из санна да ер аьнна, иштта белгалдаьд цар из, керттера дар цу метташка марха кхабар да, пайхамаро марха кхаба аьннад, صلى الله عليه وسلم, керттера марха кхабар да, тӀаккха цо декхаш дола ший марха хьа ма кхаьббинге, цу мархацани е марха хьахул цунна, е суннат маьл а хьахул цунна, дӀа вай тхьовра аьннача тайпара, тхьовра бар санна бизза болаш хилац, из хадда ховш ма дий. ХӀаьта хьона хьахулаш хиларга, цар къамаьл хьахийт. Даьла раьза хилва, баркал, Мухьаммад. Мухьаммад, тӀаккха аргӀанара хаттар дар хӀанз укх Шаввал бетта деча бакъахьа долаш, суннат долаш белхаш дий аьнна, иштта хьоахаде йоахар мехкахоша. ТӀаккха цхьаькха моттиг хезар сона, Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, Ӏайша, رضي الله عنها, укх бетта, Шаввал бетта йоалаяьй аьнна. ХӀанз из моттиг хьоахаде деза, иншааллахӀ. Укх Шаввал бетта суннат долаш дола белхаш. Даьла раьза хилва имам Нававийчо хьоахадаь дола хӀамаш хьоахадаьд-кх вай цунах. Хьалхардар Лайлатул Ӏид, тхьовра аьннача тайпара, Лайлатул Ӏид, Шаввал бутт дӀаболалуш бийса ма йий вай из. ТӀаккха цун, Лайлатул Ӏид, цу Шаввал беттагӀа я вай. Из дийнар. Эггара хьалха вай хьайоагӀача Ӏамал из я-кх Шаввал беттагӀа. ХьадоагӀача къамаьл цига да. عن أبي أمامة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчано аьлар йоах цо: من قال ليلة العيدين محتسبا، من قام ليلتي العيدين محتسبا لله لم يمت قلبه يوم تموت القلوب, аьннад цо. ТӀаккха цун маӀан вай дича, ليلتي العيدين, вай марха дастара Ӏид, гӀурбан Ӏид, ши бийса яр-кх уж. Вот цу бийсанашка, уж бийсаш дийна, цу бийсашка Ӏамал-Ӏибадат даь волаш вола саг, АллахӀагара маьл лохаш волаш йоах цо, محتسبا لله яхар из аьнна да из. Цун дог леда ма дац шоана, дегамаш леча дийнахьа, нифакъ ладала лоравергва из. Иманехь волаш са далар хургда цун яхар, тӀаккха кхы доккха дола маьлаш, кхы доккха дола пайдаш, мишар кхоачашде, эггара белха, тӀехьале, эггара бехке йолаш йола моттиг я-кх из. Из Ибн Маджа хьадиса къамаьл да. ТӀаккха из бийса дийнар да вай хьалхара дар цунах. ТӀаккха тхьовра хьона боккхагӀчар имам ШафиӀийчо, кхычар царга белгалдаьхад-кх вайна, шера Дала жоп луш йола бийсаш яхаш белгалъяьхача бийсех бийса а ма йий из Ӏийдан бийса. ДуӀайна Дала жоп луш йола бийса яхаш. А шоллагӀдар хӀанз вай дийца долаш дола, цу шаввал беттагӀа ялх ди кхабар яхаш, из болх вай белгалбаьккхарий, из ба. ТӀаккха кхоалагӀбар, саг йоалаяр, маьре яхийтар яхар да. ХӀана аьлча, тхьовра Ӏа ма аллара, Ӏаиша, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара Ӏаиша цу бетта чухь йоалаяьй. ТӀаккха къаьстта хьона укх бетта саг йоалаяр беркате хургда, хӀана аьлча вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, саг йоалаяьй, маьре яха езаш йола кхалсаг маьре яхийтари, саг йоалае езаш йола зӀамсаго саг йоалаяри геттара чӀоагӀа беркате, дика хургда укх бетта дича. ТӀаккха цхьаькха цун хасаисех, цун белха болх хьоахабергба-кх вай, хьажола беттех бутт ба вай из, أشهر الحج оал вай цох. ХӀана аьлча, дӀахо мичча хана дехкаш хилча дацар вай хьажол, хьажол вай дехкаш йола ха ма яцар вай, шаввал бар вай, зулкъаӀда бар вай, и зулхьиджат беттагӀара хьона хьалхара итт ди дар вай, из ха яр вай из. ТӀаккха цу белхашца гӀорбаьнна ба вай из. Къуръан чу Дала «الحج أشهر معلومات» яхаш долча цу метташка Ибн Ӏумаро, Даьла раьза хилва Ӏабдуллахь ибн Ӏумаро, цо цу метташка бувцаш бар шаввал бутт а ба шоана, зулкъаӀда а ба шоана, цу метташка бувцаш бар зулхьиджатах тхьовра аьннача тайпара хьалхара итт ди да шоана. Аьнна, цо иштта белгалдаьккха, иштта маӀан даьд цун. ТӀаккха уж, тафсир маӀанагахьа, моллаш оалаш, вайнаьха меттала аьлча, цу пайхамара асхьабашта юкъера моллаш оалаш ма хиннабий уж, ал-Ӏабадала. ТӀаккха цо из маӀан да цун йоах. ПхелагӀдар استحباب التوسعة оал-кх вай على المسلمين. Бусалба наха тӀехьа кӀезига царна паргӀато яр, царгахьа кӀезига шорто яр. ХӀана аьлча, из мархий бутт вай дӀабаларца, вай шаввал дӀаболалушшехь, вай закатул-фитӀри, мархий сахь оал-кх цох вайнаьха меттала аьлча. СаӀ, Ӏарбий меттала вай из аьлча, саӀ ма дарий из, вайнаьха меттала сахь аьле леладу вай из дош. Из мискача наха паргӀато еш дола болх ба из. Аьлча пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу деношкахь паргӀато елаш царна, аьнна, хьадоагӀандаь. Из бахьанца из болх а ба вай цу шаввал беттагӀа болх. ТӀаккха вай мехка Даьла къахетамца, массехк шу хьалха Ӏаламнах вӀашагӀкхийтта хьона, ахча дала мегаргда закатул-фитӀри, боарам хӀара шера хьона цхьацца инфляцеца хувцалуш кӀезига моттиг хургья ма йий. ХӀаьта ахча дала мегаргда, тахан латтача заман чухь Даьла лаьтта дӀаэтта латташ дола жоп из ахча далар дикагӀа да яхаш а да. ХӀана аьлча керттера да дӀа мискача сага хьал, цунна паргӀато яр, из паргӀатваккха. Цу дийнахьа, цу деношка цунна кӀезига цо шийна пхьер эрг доаккхаргдолаш, шийна цо дувхар эцалца цо, кхыдар долда цо, кхыдар долда цо. Аьнна, из бахьанца тахан цу ахчанца из болх дикагӀа хьабелу аьнна, Даьла лаьтта дӀаэтта латташ да из жоп да. АлхьамдулиллахӀ, вай мехка, массехк шу хьалха денз вай муфтиято хьона, вай Ӏаламнаха барт а бе, соцаде Ӏадала латташ да из. ТӀаккха дӀахо из мархий сахь доацаш, кхыдола закат, шера закат даккха дезаш вале, укх шаввал бетта даккхар деза да-кх, деций? Бакъда из. Укх шаввал бетта даккхар деза долаш, иштта Ӏаламнаха белгалдаьккхад, е закатул-фитӀри санна, дуккхача имамаша вай мехка лела а ду из иштта. Иштта лела а ду из, мархий бутт шоай чакхбаларца, шоай болаш бола хӀама кечам бе моттиги, цу мискача наха тхьовра яхаш дола, цу къамаьла юха цига юха а цу мискача наха паргӀато яр, юха а хьона цар хьал кӀезига дайдер, царна отто яр, яха оагӀув цунах хуландаьр. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал. Мухьаммад, хӀанз укх шаввал беттаца хоттаденна уж хаттараш чакхдаьлар вай, тӀаккха мехкахоша хьадайтар цхьацца хаттар дар укхаза. ХӀанз масала, дукха дувцаш да-кх ер, рузба ламаза тӀехьа делкъа ламаз де дезий са, цхьаволчо де деза аьнна, цхьаволчо де деза аьнна. ХӀанз вай мехкара хьал теркалдаь, из рузбан ламаз даь тӀехьа делкъа ламаз дар, из белгалдий вай? Бакъда из аьла, из мехка, из хаттар вай мехка, къаьстта вай мехка чоалхане хаттар да, дукхача наха хьона, нах хьайре болаш хаттар да. Цхьадола деза оал, шоллагӀчо дезац оал. ТӀаккха цунах долаш дола хӀама. Вай дувца эттача геттара дукха хӀамаш да цунах дувца, хӀаьта иштта лоацца хьона хьоахаде-кх вай цунах, иншааллахӀ. Хьалхардар, вай мазхӀаба да волаш вола, Даьла раьза хилва цунна, имам ШафиӀийчо Умма чу цох аьннар аргда-кх вай. Ӏарбий меттала вай цун Ӏибара хьадоаладича: «ولا يجمع في مصر وإن عظم أهله وكثر عامله ومساجده إلا في موضع المسجد الأعظم», йоах цо. «وإن كانت له مساجد عظام لم يجمع فيها إلا في مسجد واحد». Вайна меттала цун таржам дича, Миср аьлча, йоккха шахьар я-кх из. Цу метташка, эрсий меттала аьлча, административни мел йола зданеш йолаш, цу метташка паччахь волаш, цу метташка цар шоай базар хӀама йолаш, самостоятельни йолаш оал-кх цо эрсий меттала аьлча, моттиг я-кх из. Иштта йоккхача шахьар чухьа кхы меттела цхьан метташка мара дергдац, йоах имам ШафиӀийчо. ТӀаккха имам ШафиӀийчо хьаяхаш дар основани бух малагӀа ба вай, бух ба Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, из даь хинна ца хилар, цхьан метташка мара, цхьан маьждиге мара цар из даь ца хилар. Цул тӀехьа асхьабаша из даь ца хилар, цул тӀехьа табиӀунаш, атбаӀу табиӀунаш, салафу салихь, цар, имам ШафиӀи вий царех, цо хьаяхаш дар, тӀаккха цар яхача тӀа дӀадаьнна даха моттиг мичай вай. Цхьан метташка мара деш ца хилар. ТӀаккха цу имам ШафиӀийчо хьааьннача тайпара Ӏобилгалдаьд-кх вай из дӀахо мел болаш болчар а. Иштта хьабилгалдоаккх вай из имам Нававийчо, Даьла раьза хилва цунна. Цо йоах, ШафиӀийчо, цун асхьабаша а цхьан метташка мара хьона де йиш яц аьннадар, бакъда дӀа Багдаде хьавенача хана цига шиннахьа, кхаьннахьа, диъннахьа деш дар из. ХӀаьта дале а цунах хьона Ӏаламнаха, ШафиӀий мазхӀабах болаш болча Ӏаламнаха хьаийца цар цо хьаяхаш дар. Дера, Багдад санна йоккха йолаш йола шахьар я. Укхазара метте дӀа нах дӀатӀабаха вӀаштӀехьа ца доалаш, дӀачар укхаза хьатӀабахка вӀаштӀехьа ца доалаш, рузбан ха гӀоргйолаш, иштта маӀан долаш хилча да из. ХӀа, значит, цунах вай хьакхеташ дар малагӀа да, шурутӀаш, бехкамаш да вай цунгахь, йоах цар. Бехкамаш да цунгахь хила дезаш. Уж кхоачаш хилча мара шоллагӀа рузба де йиш йоацаш. ШурутӀаш цига кхоачаш хиннай цига хӀама аьннадар ШафиӀийчо. Керттера дар да вай, тхьовра аьннача тайпара, хьалхара дар ма дий вай, цхьан метташка мара из пайхамара, صلى الله عليه وسلم, даь ца хилар. Цул тӀехьа цу тӀехьа боагӀаш боккхагӀчар даь ца хилар. ТӀаккха шоллагӀа дар хьона, шахьар хьайоккха а хинна, шиннахьа мара е кхаьннахьа мара цар хьагулбала аьттув боацача хана, тӀаккха-м бехказло ю цар шоллагӀа йолча метте из дар. ТӀаккха дуккха шурутӀаш хьадийцар цар цигача. Цу метташка хьона, цу метте бахаш бола нах хила безаш. Эггара кӀезигагӀа вар 40 саг хила везаш. ХӀана аьлча пайхамар, صلى الله عليه وسلم, даьча заман чухь цар 40 саг хиннавар эггара кӀезигагӀа вар, кхы хьалха даь дацар. Цунах хьаийдаь да уж, арагӀолла хьаийдаь хӀамаш дац уж. МаӀа нах болаш, эздий болаш, 40 саг болаш эггара кӀезигагӀа вар. Цу метташка бахаш болаш, хьатӀабаьхка нах а боацаш. ХӀанз вай яхача тайпара маьждигаш хьона, цаӀ мара шоллагӀа, кхоалагӀа маьждиге деш а доацаш. ШоллагӀа маьждиге хьаштана мара деш а доацаш, тхьовра аьннача тайпара. Нагахьа из маьждиг доацаш, цу маьждигал йоккха йолаш царна хьавӀашагӀкхета моттиг яле, йоах цар, цу массане а тӀехьа баьхка болаш болчар, цу боккхагӀчар яхар хьабелгалдича, цар даьш хьа Ӏадлар из да. Кхы йоккха йолаш йола моттиг цу шахьар чу яле, цу шахьар чу хинна, юрта хинна, цу метте из яле, тӀаккха кхоачаш хиннадац цар рузба, йоах цар. ТӀаккха кхоачаш хиннадац цар, хӀана аьлча аренгахьа дӀаэтта кхы меттел хьаде дезаш бар уж. Аренгахьа дӀаэтта кхы меттел. ТӀаккха из ШафиӀий мазхӀаб чухь дар да. ШафиӀий мазхӀабал вай арадаьлча, хьанафийчар хьона, цар вӀалла хьона, шахьар йоацача метте юрташка яхар цар вӀалла къоабалдеш дац рузба. Цхьаккха тайпара хьона рузба хилац, обязательно делкъа ламаз хьаде деза, йоах цар. Иштта маликийчар из оагӀонаш белгалъяьхай, Ахьмад Хьанбалийчар из белгалъяьхай. Практически рузба ламаз хьадаьчул тӀехьагӀа цун тӀехьа делкъа ламаз хьадар суннат хилар-м, тахан къаьстта вай мехка хьалаьцача, цунгахьа-м вӀалла шеко яц. Суннат хилар-м цхьаккха дувцаш дац. Шахьараш я хьона ювцараш. ВӀалла обсуждать деш а дац из. Но хӀанз вай дийца дола шурутӀаш вай хьадувца эттача хана, шахьараш вай хьалаьцача, хьаджатан мара из цига хила йиш яц вай хьалаьцача, масала, Назрань хьалоац вай. Йоккха шахьар я. Цхьан маьждиге де тарлургдац. Но цу маьждигал йоккха йолаш цу массанена хьавӀашагӀкхета моттиг яр? Из ма йий йоккха вопрос. Стадион ма ала йиш ма яр царна, масала, цига хьавӀашагӀкхета беза аьнна. ТӀаккха из вай Ӏодувцаш дола шурутӀех цхьа шарт кхоачаш мел хинна доацача метташка обязательно хьаде дезаш хул вай из. Да, цхьацца юрташ я вай, цхьацца наха мара рузба ца деш. Но уж юрташ яр, зӀамига юрташ яр. А юрташка даь дацар. Е Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даь дацар, е асхьабаша даь дацар. ТӀаккха тхьовра вай аьннача тайпара, Ӏаламнаха башха баьнна мел латташ йолча метташка. Эггара кӀезигагӀа дар суннат да ма аьларий вай из юхадар. «خروج من الخلاف سنة» яхаш яр-кх вай къаӀида, хьаэцарий? Яр. Из бахьанца эггара кӀезигагӀа дар, цунах вай ала дезаш дар, суннат яхар вӀалла дувцаш дац. Единственное, цига цхьа хьанафийчар аьнна цхьа момент я, цхьа моттиг я цар белгалъяьккха. Из рузба даьчул тӀехьагӀа делкъа ламаз чу а баха цӀагӀа долда, йоах цар. ДӀа парз да аьнна цхьа иштта моттиг нах дийша боацаш бола нах хьона, цӀеза кегалургбоацаш аьнна. Из хьанафий мазхӀабахчар я моттиг я. ХӀаьта хӀама де деза, йоах цар, хӀама дича толашагӀа да, йоах цар. Хьадича толашагӀа да, нийсагӀа да, йоах цар. Из бахьанца, цу массайолча оагӀонашка вай хьежачул тӀехьагӀа, вай мехка рузба даьчул тӀехьагӀа, тӀаккха из хьалха тӀехьа, из хьаджатан кхыметтел тхьовра вай аьннача тайпара из декъаданна хилча, хьалха тӀехьа малагӀа хиннад хьона ца ховш хилча, юха хьадеш ма дарий вай из. Из ма йий цига. Хьалха хинначун мара рузба. Ха мишта хов вайна, мишта хов вайна из? Ховргдац. ДӀа прямой эфираш яц. ХӀа, оаха дӀадихкар шо, оаха дихканзар яхар дац. Из бахьанца царна хац шоай хьалха малагӀа ваьннав. Из бахьанца царна из ховш ца хилча, юха делкъа ламаз хьадеш бар уж. Обязательно делкъа ламаз хьадеш бар уж. ТӀаккха тхьовра вай аьннача тайпара суннат яхилга вӀалла дувцалга а дац. Вай мехка парз доацаш йола моттиг хӀанз вай шурутӀаш, вай массайолча хӀамаш, цига доагӀаш дола бехкамаш, цига йола оагӀонаш вай хьатеркале, вай хьежачул тӀехьагӀа парз дац ала йиш йолаш моттиг яц вай мехка. ХӀана аьлча цхьаннахьа мара рузба дац вай яхаш яр зӀамига юрташ я. ТӀаккха юрташ хила еза, шахьараш хила еза вай аьннача метташка, шиннахьа да, кхаьннахьа да, хьалха тӀехьа малагӀа дихкад ховш а дац. Дукха йолча метташка хьаджатан а дац. Цхьацца шоай, тахан латташ йола дунен белхаш, цхьацца дунен хӀамаш, цхьацца яхьаш, цхьацца хьагӀаш, цхьацца моттигаш дӀа-хьа гӀерта болаш, цхьацца хьона васаш йолаш, дукхагӀдар уж хӀамаш да, из дин дац, из дуне да, из хӀаранена, личный интерес, личный амбицеш оал-кх вай царех. Цу дакъа да, из дин дац. Из дац Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вайна хьаденар из дац, асхьабаша денар а дац, цул тӀехьа салафу салихь хьабоагӀаш бола табиӀунаш, атбаӀу табиӀунаш, цар хьаденар из дац. Бахьанца вай мехка рузба даьчул тӀехьагӀа делкъа ламаз хьаденза даргдоацаш да. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал. Мухьаммад, вай программа чакхйоалаш тӀехьара цхьа хаттар дар-кх вай бусалба вошас дайта, дезалхой шоай даьшка ладувгӀар. Мел сагота болх ба, мел лерхӀаме да, ладувгӀа доагӀий царга аьнна хӀанз. Хьалха дийцад оаха дукха, дезалхой хьакъ лорадар. Бакъда хӀанз даьна-наьна хьакъ лорадар мел чӀоагӀа да, из белгалдий вай. «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا», йоах Дала Къуръан чу. ДӀаьха лакха хьадоагӀаш дола аяташ да цига. Да-нана дувцача метташка, дезалга йоах Дала, шоай даьна-наьна, царна шоай оагӀув ӀокӀалбале, царна хьаста дале, царга кӀаьда-мерза мара йистхулаш доацаш, иштта хилалаш цар царна. Даьла дуӀаш делаш царна, Везан Даьла, зӀамига болча хана уж тхоца къахетаме хиннача тайпара, тхоца уж кӀаьда-мерза хиннача тайпара, Везан Даьла, царна къахетам белахь, хьакъ да из, дезала хьакъ да из, шоай даьца-наьнаца иштта хилар, шоай оаз ӀотоӀаяь хилар, чӀоагӀа царга йист ца хилар, цхьаккха тайпара эгӀазлон царна духьал йист ца хилар. Кхыметтел хьона, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кераста долаш дола даьна-наьна, кхыметтел хьона, царгара шоайгара доагӀаш дола хьакъ дӀалелаш оалаш хиннад-кх Пайхамаро. Шоай хьакъ дӀале, дӀахо динагахьа шоашкахьа цар яхаш долча харцахьарча хӀаман мутӀахьа хила дезац, хӀаьта дезал даьна-наьна дӀадала дезаш дола хьакъ, цу оагӀорахьа царна мутӀахьа хилалаш, цу оагӀорахьа царна мутӀахьа хилалаш. ТӀаккха цхьаькха къамаьл дар-кх вай. ДӀаьха къамаьл да из хьадоагӀаш хьона, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, минбара тӀа хьатӀавоалаш. Кхозза сецар из, кхозза амин аьлар цо. Аьнна, юха асхьабаша цига хаьттачул тӀехьагӀа, царех цаӀ хиннад-кх, Джабраил малайк дар аьннад цо шийга денар, Ӏалайхиссалам. Цу Джабраил малайко аьлар сога: да-нана, е цу шиннех цаӀ шийна юхе да са, шийца цхьана из дахаш вола дезалхо ва-кх из. Из да-нана бахьанца ялсмале ваха воацаш вола саг, Дала ший къахетамах гаьна воаккхалва из. Дала ялсмале ма вохийталва из, аьлар шийга. Амин аьлар ше, аьннад Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ХӀана аьлча, цу даьна-наьнага гӀолла атта из ялсмале яккха йиш йолаш йоландаь яр. Цу даьга-наьнага гӀолла атта из яккха йиш йолаш йоландаь яр. Цар гӀулакхага хьо хьажар, цхьаккха боарам боацаш, тхьовра вай аьннача тайпара, динагахьа харцахьа дар хьога цар мел ца яхача хана, дӀахо мел йолча метташка царна кӀалсаца везаш ва-кх хьо. Цхьаькха хьавена цхьа саг кадав-кх пайхамара, صلى الله عليه وسلم, када, када, са дас цхьаккха хӀама дитац са, хьавена шийна дезар дӀахьо, аьннад цо. ТӀаккха пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «أنت ومالك لأبيك», аьннадар-кх, хьо, хьа рузкъа хьа даь да, ший безам бар де йиш йолаш ва из, дӀадахьа йиш йолаш ва из, йоах цо. Из бахьанца тахан хьона цхьацца моттигаш нийслу, дӀа, къаьстта форма тӀа гӀолла хетташ хул уж хаттараш. Иштта тӀаювхийтац сога, дас-нанас тӀаювхийтац, ер да, вож да, е фусам-нанага тӀаювхийтац яхаш, кегийча наха хетт, е кхалнаха хетт. ТӀаювха еза, тӀаювханза езаргьяц. ХӀаьта цар юхь йоагаеш, царга во баге етташ, цар дегамаш дохадеш ювха езаш ма йий из. ДӀахо хьайна дезаш дола хӀама Ӏа мишта Ӏехабу Ӏа уж царгара доаккхача хана. Иштта хьона из дезе, иззал из кхыдола хӀама хьайна дезача хана, хьона дувца ховш санна, цига Ӏа лелаеш йола говзал Ӏа хьалелайой, Даьла возар, хьатӀа-м ювхийтаргья, царга форма ювхийтаргья, кхыяр ювхийтаргья. Из бахьанца цар оагӀув моттиг лораеш, Дала яхар, пайхамара, бусалба дино яхаш дар кӀал а ца дуташ. Иштта леладе дезаш да-кх вай царца леладеш дола хӀама. Да. Даьла раьза хилва, баркал, Мухьаммад, баркал хьона хьавара, е хаттарашта тхона жоп далара, АллахӀ раьза хилва. Даьла раьза. Хьамсара мехкахой, экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доахаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вай ший дезар, вай ший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.